Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 24 tarík, 8 mac, 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 25 taríkor, 25 Ogostor kessú boyan wagaira hotábattára lekáfottor tulíbolla toiyar. NUG sorkaror, Hawaii sorkarottú uddá Rohingyallai polisir uore fet furani deháibolla toiyar óigiyoi. Polisir uore fet furani deháibolla tará guruf uggúa neille. Háilla Allah zodi hoyate raké dekíba. Íba óilde ki, tuáñra ziínor uore acá gorí táikko, ítara mozin dase hotábattára iín óibo deriya. Ziíne ítarar uore acá gorí táikko, NUG r uore, baár decor uore, oinno oinno torikar uore ziíne acá gorí táikko, ítarar. Háilla boyan dibo ze, zettóran de eriya Rohingya koumollai fet furedde hétalla citizen dibolla no saiyó tuáñra kisiya. Tuáñrallai hé fet furer citizen dibo de no. Hotá yián fiji arani kessú aziyar hóbor asé de iín ekká gorí dibi. Amerika uddá Israilor gulam. Kiyal gora foribo, duniyar mazé 16 lak manúic. Zara message wagaira dor, jazakallah khair. Share gorí do. Facebook wagairar mazé link rabet. Amerika uddá Israilor gulam. Illa Allah Rosul duniyar mazé, akérotor mazé, Allaye banaiye, Allah kiyamot. Bekkúnor mazé Allar hókum foóñti táibo, Islamot ókkolottí, Rosul sallallahu alaihi wasallamore foóñti mani za foribo, musolman ókkolottí. Iínor hísab nai. Dicár, Allah jazakallah khair. Añára musolman hísabe iínor honó sual no uçé. Sob somoi Allah yó asé, Rosul asé. Dile itminan, musolman de endilla jonnot faiyum. Lekin fura duniyaire hókumot goredde 16 lak, 16.5 lak maincé, íba óiye de Israil. Zara message wagaira goror, jazakallah khair. Cukuriya. Allar rahmot gorok tuáñrare. Decollai than asé. Háli ekkán hamor mazé social media estemal goródde ítara uddá social mediar mazé fissá tuáñra. Kiyá hoi faro ni? 60-100 zone sóora, 24 zone like no do, 25 zone like no do, no do. Añár gán no, tuáñra cisíba, er mazé tuáñra fissá de estemal goró sóiyi, dekór, fúnor, zanor, iín tin. Baki aró cíko, aró cíko. Cisíbar zoriya ki ódde? Online or zobana. Online mani Israile tuáñre ziín dahár iín dekódde. Israil hóde híine tuáñre ziín dahár híin dekódde. YouTube hár? Gmail hár? Eto dóilla program goródde iín hár? Iínor girós hon? Etolla hítara ziín tuáñrare dahár, tuáñra híin dekódde, hé durbe dekíba de. Kuran uddá, Islamor din uddá. Ítarare ziín daháiba, ítara iín tuáñrare zeddúr daháibo, ainda kéla kéla ítara insáf raké ódde, ítara adol raké fóñti, sistem raké, tará kamiyabi, noóile eéñte hásol gorí no farer. Hondilla ek foicá faida no gorí 2-4-10 bosór ham gorí fare. Íba Israil ek foicá faida no goré, se 2-4-10 bosór ham gorí fare. Añára Hom faida zodi fottín faida ór hom ódde táile fet no bórer añárattú. Lekin Israil ek foicá faida no goríyore 210 bosór service olla ham goríbo. Yar baade ó insaniyotor faida dibo de, donation goríbo de, kintu laf óibo de, kintu 10% añára girose háibo, noóile 20% ze banaiye te háibo. Yar baade aró 40% donate goríbo hono mikká, ar 20% hítar koumolla raibó. Endilla, endilla. Ótolla mumikká aró tuñí zeto mumikká zaiba, duniyaiye tuáñre hín daháibo de. YouTube mani óilde Israil. Ibá uggúa koum. Tóile hítara tuáñrare, añárattú Israil en hoilé huni giyé gail diye. Iti Israilor dol koum en hoilé hódar kosom. Ettór gail ken dili yá more en hoó. Yían ekkán dhoóñr maa baf dóri gail diyé de héinla ekkán system. Hále ken no. Ibá uggúa koum. Mane, teén hoilé tará ziín daháibo de asé duniyair mazé. YouTube, Google, Facebook, WhatsApp, folana, dosana, mosana, osana, losana, mobile, wagera, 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 sim, telefon, aimo, saimo, zetó dóilla dekóra, iín ítara dahádde tálla fara, sai farodde. Giros tará. Étalla Amerikar dol sorkar ek lofzo hunikiye hono duniyait. Online hoile mottor Israilor átot. Online en hoile mottor Israilor átot. Ítarar loi oinno goré hunikiye. Duniyar zedún tagotola dec óibo goi, ítar mariyóre, hol gúraiyóre, fottu fana gorí dibo. Allaye onora zara share, like gorór, onora zara niki ere giya dor, beci cúkuriya. Message wagera dor, beci cúkuriya. Aijjar hotá aró kessú fúno, Israilor yián. Añí fottín tura tura céña gorí, faridde óile. Añárar kessú zadde no, elóm cíkonor dorkar hoiddé. 16 lak maincé hotto 3 arob, 4 arob, 10 arob maincóre keéngorí hókumot gorér yián cesta goittá, saitá. Bana sairgúa doulab, rasta asar boi tukuruniye goru beccé fán gorí besile ham no óibo. Sairgúa, sairgán gari rasta asar boi gorí besile ham no óibo iín. Iín ham no. Tuñí khud ka kuch toiyar koro. Tuáñr nizor khude ki asé? Aijja duan, ekkán duan bon ói giyói, hono mikká báñgi giyói, hono mikká furi giyói, hono kessú ói giyói, tuñí boiçá hái no faror thaimor uore. Bát háite uddá baijjé duwa di bekkún lain dila de. Hé decót, o decót, o decót, o decót, duniyai beggúnot. Lekin ghor ka khud ka taiyari kuch nahi. Tuáñr nizor toiyari kessú nai. Tuáñr nizor toiyari zodi kessú tuáñttú táito, híyanor mazé 10% faida loile uddá. Mane 20% faida loile uddá, baki tuñí beggín solai faittá, hái faittá, loi faittá. Problem no accíl, sinta no accíl, zeçé zeçé bas tuáñlla ham maincólla. Yián sirif Israile faredde. Mane, aicca, so, aró kessú hotá asé. Bormar mazé korona biyaramor dabai zará maijjó, héçe nokoli dabai neiliya, Morina hoódde zibá maijjé maincé, Morina, Pfizer, Meiza, India ye banaiye, Amerika banar, Russia ye banar, China ye banar, héndilla Germany banar. Bout dece ki korona biyaramor dabai no banailo ni, WHO ye bout decor mazé kini kini mana ókkol dilo, kiniyó logilo. Te héçe Bormar mazé zibá Morina buli hoóra, E Morina ibá, Morina maijjé de ibá nokol. Óite fare hono mikká asóli, ibá yó zodi laisens taisens loiyóre besoinna yó asé, kinoinna yó asé, daktor ókkoló marer, lekin ibá nokoli dabai, asóli no. Dóra foijjé, dóijje. Sorkare 10 lak tiya zoribana loibo, noóile laisens kensel gorí dibo, dabai banar de inore, ele hén ten kessú kessú hoór, lekin banar de uddá tara, midiyar hát lagiyé hoilé, kina no foribo, 10,000 kinné né, hé 10,000 botol inor mazé guri guri meça di diyóre maincóre 1,000 maijjé de. Buzí faijjó né? Endilla. Morina hoódde zibá, Morina ibá. Bormat pelin soladde hítarar uore. Bormat pelin solaibállai giya dedde, musáda goredde hítarar uore, Amerika yare iyo goribo, en hoiyóre ekkán giya di, message di. Ken? So pelin soladde hoile, pelinor babote jet pelin, larar pelin zin soler, hínor mazé dase, Tel wagaira lager din baáttu aiyér. Te baáttu zará modot gorér, Bormát zará niki solar. Baáttu zará modot gorér, bout kumpani ókkol, bout pablik ókkol, ziín asé eriya, iíne. Iín beggúnoré Peksuare iyó goríbo en hoiyé. Toi yar bade Security Council ottu hoódde, "Ó Borma, tui tor apna zagat zagói, decót táiye ziyán sar yían di féla, decót táiye ziyán sar yían di féla." Ar de asé Aung San Suu Kyi re de, tamada zibáre dóijjos, nam uddan hoitó no hoitó fora zar goi. Toi ói me, de asé ibáre eri de, Aung San Suu Kyi re eri de, ar ASEAN e hoódde fañssán ziyán accá ókkol asé, hídore de asé tui maniyóre toratori lainot aá zagói. Yián Security Council or message. Bála, ziyán niki pelin bana de hítarare, are iyó goríbo, pelinor sola de hítarare folana dasana, iín hodún hotá uçí no aiyér, yiánore gom gorí follow goró na. Doctor Sasaiye hoódde, zibá uggúa NUG sorkaror Amerikar mazé átarainna goré de eriya. Hoddinor bútore guñça Raciyar 1000or uore maincóre de asé bon goijjé, neeli guli no fare fán. Hoddinor bútore Raciyar 1000or uore maincóre bon goijjé, Peksuare iyó goijjé, en hoódde eriya, mani neelto goilto bon, tiya foicá bon, bizines goróinna ókkolor eriya bon kiyá goijjé, neeli guli no fare fán, bizines bon gorí kiyá? Mani tuáñrattú insáf nai, tuáñra insáf táite buli óre tuáñra eçé maramari dibolla. Toi tuáñrar decór nainsáfi manúic hodún loi añára ki ham goríyum, en hoiyóre no goré dé. Tuáñrattú insáf nai. Tuáñra decór razaye maramari dedde, tuáñra no sór, tuáñra yíanor abas no tulór. Lekin hé decór mazé yíanor abas tulíle mottor íte golai hítar gordonattú holla no raké, cíyak gorí féle de, sar sira sira alok alok gorí féle. Toi yían goittó der né no der? Yíanolla buli óre, toi héçe hoibar nai, toi baár dece saf diyóre tuáñra añárar decót bizines no goijjó, añára nainsáfi maincór loi bizines no gorí. Amerikat iye de asé, 1000or uore maincóre aró iyó goijjé en hoór Yukrenolla buli. Lekin Bormat kiyá no goré hotá ekkán uçí aiccé. Bormar mazé aijjó ekká cót no fura. En hoódde óile Racia selaiye selaiye nozor raké de, itattú thíng cíngki tinnán asé, gordana boli hottór, itare keéngorí mariyóre furai farim en hoi. Iín hodún gona sára dec. Añárar tu ettoran udda nai, lekin gona sára dec. Toi iínor gín engorí haré bon gorá foribó, haré kiyal gorá foribó, hone ki ham gorér, híin udda dase ya gorédde. Híin udda ya hísab gorédde, haré bon goijjúm, haré bandíyum, haré dóriyum en hoi. Lekin age híin udda no accíl, híin udda no sa. Kiyólla yó hoçé nai, tamar nacír mazé dase dec ekkán, híanoré gona sára, híinoré hoñtte giya gorír. Híinor hísab hone rakér? RFA ola, VOA ola, Voice of America ola kissú goillé gorér, noóile nai. Endilla ar. Ar ki hone gorér? Endilla hísab goríbo. Tóile étala Raciar gín óile hone ki gorér, hattú tiya hodún golér, hone hottór bizines golér, híin totally, totally leká kiyá, híinor zoriya share bazarot tiya uçér edde lamedde. Étala buli óre híin leká beci. Étala ítarare aré iyó beci goijjé. Ítarattú hóssó beci. Ítarattú boliré féla foredde. Eçé Bormar mazé haré félaito? Eé? Fura zindigi bosór zodi se dui cót 10,000 zinna taniyóre lamai dile 2 lak tiya fai dibo né? Hó, edda hotte hotte fattór fa. Tolla molla iri. Mane? Toi tolla molla asé deri. Oinno decólla ki tor faida óder dec nai yián. Étalla no goré. Baki cis yián bekkúnore mujuma rakíyore yián hoito di. Zar zar decólla tete bafer. Aijjó añár decór manúice aññí hoddúrot yián uddá buzí no farer. Honnín ín kula hale Rohingya. Aññí hoddúrot así yián uddá bafi no farer. Hailla 25 August, 25 August. Mane, matiyóre buzé de ekkán gorí, mate de ekkán gorí, buzíyo hén, mateyó hén, zaneyó hén, demakó hén saf, bar kuler duniyair mazé. Ehón duniyai yiántu 20 bosór lóti farái giyói de hoikká online ot. Mobailor zobana aiccé lóti duniyai farái giyói de hoikká online. To online mani kúlasa hítara sine de gujja zattú asé. Añár gíno aññí ehón uggúa goríyore aññí secure así, aññí añáttu security asé, tala lagaiyí héen táre, tala háre, tala íba kula hale lagaiyí de Israilor átor mazé. Mane, zará banaiyé hítarar átot. Te héndilla añáráttu ekkán honó kessú caçal nái. Rohingya koume meçi uçiyóre zane. Meçi uçi dase soil bana zane, dan bana zane, hín zane de, nahol zual asé, ikká bare de, ikká nái. Étalla ehón Bormáttu aiyédde bosór election óibo de hétalla, Bormáye soil foijjonto baáre nodiyum, soil mongo ói gilé goi, election olla muckil ói zaibo en hoiyóre, soil foijjonto baáre nobesedde hétalla, basmoti, rasmoti soil hoódde iína, iín foijjonto Vietnam edde Indiaye besa kinar mazé monga gorí félaiye. Soil, Vietnam, Borma, India, iíne besedde beci issá, gura duniyair mazé beci issá iye soil hádde híin, híin, híin soil, híin soil. Toi Bormaye nodiyum buli juab diyére ar customer beggún India foóñiccé. Vietname bec oddók dam tuli félaiye. Étalla buliyóre Indiaye dam tuli félaiye, soilor dam duniyai bekkún mongo ói giyói. Toi hoitó saidde, añárar koume gura zattí aiyé añára dán, soil, amodoni, kéti hola íba zanedde. Ar ekkán kessú caçal bicóo na, online or mazé. Te caçal bicaite hoile ítiyó channel uggúa kúli boi táke. Channel íba kúliyóre, channel híbayó foriyar átot. Channel mui kúillom, muiyó foriyar átot. Ítar fucá hamaite modde, íte añáttu fucá hamadde. Íbayó foriyar átot. 10cúa kúliyum, 10cúa foriyar átot ódode. Tuñí ekkán karwai kessú goró na, mozbut ekkán kessú ham goró na. Ziyánor zoriya tuñí báte no moro. Tuñí duk no fo. Duk no fo, tuáñr nosol bái nosol, manúic tuáñr muúntu aiccó. Hé? Ehón social media zobana, maincé mobail uggúa lo hámaka. Ekkán soya. Mobail uggúa lo, mobail íba loile mottor, híbattu email, Gmail, folana, dasana, SIM card, esob cizinor zorurot ói zagói. Ar mobail sára e bosór ekzonottú duwó óiye de. Toóu nái de manúic kessú táibo, 20% maincóttu mobail nái. Cóte 20% maincóttu mobail nái. Lekin cóte 20% maincóttu mobail dabol. Hó, duwar dóre. 20% ottú nái, 20% ottú mobail dabol, SIM dabol, folana dabol, beggún dabol. Toi, héçe kiccúye e hátgana lekí fori zana de tará, uggúa addan email timil folana dasana banaiyóre, íte ikká tikká ekkana tar boittá popular mikká. Toi ar hodún kúb salak baáror duniyat bútore kiccú nái. Iín bekkúnore ekkudine tobá gorí félai faribó de, furai félai faribó de, bezut banai félai faribó de, tháça loddúl gorí félai faribó de, híba hon Israil. Allah asé, añára foila cúruttu hoiyí musolman hísabe, Allah Rosul, alhamdulillah. Mane miras faiyí bafor dinna, añí boinní dino. Allah añáre rahmot goijjé, musolmanor feçottú uwaiya, musolman miras faiyí di, ar nohín. Te hoilé ekkudine tíya gari fariba, félai faribó. No? Ze ze decót asó, ze ze decót asó, Rohingya, kissú maincé gal mariyóre hoó, 50cán decót asó, 60cán decót asé, Rohingya. En hoó, tuai sailé 15 wan no fura. Tar decór mazé manúic uggúa zaiyóre atikká mo ciyalor dol guzoijjé buli ki dec iyan añáre en hoi faribó, dec iyan to asé en hoi faribó na, ita óite fare raitolla giyé. Toi ze ze decót asó, sistem ekkán endilla bano, tuáñr gan gen ar oinno kiyé ba no fa, no zane. Eilla Bangalor mazé kissú kissú, kiyá geramor onsolor dure dare faní fora de. Faní fora hín eddine dui goloc de de. Ar kissú kissú boddu kiyang ókkolor mazé, angur bese, auzubillahi minash shaitanir rajim. Hínare ki hoó de, misti bese. dóro na, fottí din 500 banaibó de, yar bar kúle no. Fottí din 200 banaibó de, 200 banaibó de, furai giyé, furai giyé. Manúice misti ín háiballa bóli ore ek mac agottí, 20 din agottí, special online token luwa foré. Token luwa foré. Ekzonoré limitor baáre no de. Ar beggún ekzonoré no bese. Ekkán cis, damiri cis, iyanor ekkán damiri. Otte, faní bera di de, íba no dekó né, dui golós de de eddine. Him, zeto zone faiye, eto zone halas, ar no dibo. Abbar aidde háile ar dui golós. Ekkán cisor tuáñr zindigir sistem banaita, kimoti banaita, tuáñr fuain cuain, tuñí honomikká ekkán gour ham gorór, tuáñr fuain cuaindor zindigi gour hamot zargói de, sinta. Tuñí 10 bosór, 11 bosór fuain óiye de, alote fut thiañ nai, fua cúru goijjé de fua íbare, fuaiyó 10-12 bosór baade yíantu, tuñí fusár goillé, "Oba thiañ nai." Cúru goijjé íba ódde, "Oba thiañ nai." Tuñí ho bosór fuare hoiyó, "Ó fut thiañ nai." Tuñí fuaiyó ho bosór baade tuáñre hoór, "Oba thiañ nai." Kiyá? Sistem nai. Sistem nai. Sistem hoóde añár fatkuwa ibáttu fottín faní loi zaibi 10 gora, dui gorar dam añáre di féla foribó. 800 gora tui loi zai faribi, besi zeén goribi gorbi. Ói ki no? Te endilla ekká sistem nai. Bóut gorí ore añsar hái zagói, bóut gorí añsar hái zagói. Fottí dinna inkam dine zodi 20 thiañ ó, fottí dinor inkam zodi dine 20 thiañ ó, 5 thiañr dore zodi tuñí modot gorí faro de óile, tuáñr 5 thiañr lot ki no faibo? 150 thiañ, 300 thiañ mace. Tuáñr 5 thiañr lot ki no faibo? Lekin sistem nai. Ar din tuáñre honikkattú modot goittó, modotolla maite gile ekkuar tuñí adore kudore. Hedin adikka ma mon uiththé de, fet furani uiththé de. Ónti loire thiañ 2000 loire ekkuare di felaire, ekkuare neta boni giyói tuñí, ekkuare tuñí cura membar. Buzí faijjó né? Te sistem ta foribo cisinor. Goro duniyat basi táito mone hoódde óile basi táito. Israile zendilla gorér, añára manúic hom. Israil, Israil. Añára Israilottú aró dami manúic. Allahe, Allahe toufik douk bas. Kucíc goró. Kucíc goró. Maramari, doradori, kemot mazé zin gorór, ekzonore ekzone zin maror, hailla 25 Ogostor mazé te hámaka tuáñrare kiyóre ne kiyóre sorkare de komiti banai diye, kissú hotá hoibolla, kiya donation aijjó 29% óiye de bóle, tuáñrar rizikor thiañ aijjó 29% óiye de, te tuáñra kissú uzot tuzot diba, maramari taramari diba, uzot tuzot dile, lora lori, dora dori, handa randa goriba, hailla añárare maijje doijje in hoiba. Te hákikot kessú nai tuáñrattí. Mani muiyuddari, hákikot kessú nai. Añárare maijje, añárare 25 Ogostor mazé Moge maijje de, Mogor hotá no hoiyó, sorkare mana goijje, te Mogor hotá hoi no haror, te Bormaye maijje, Min Aung Hlainge maijje, military genocide goijje, iín iín hailla hoiba. Te añárar manúic ókkole engó duk faiyé, de asé 350 60 gór fara fura diye, 350 60 fara fura diye, 20,000 tuáre maiyafuaindóre, 32,000 maiyafuaindóre rape goijje. Iín hailla bout zone hotá hoibolla lekí raikké. Kiyá iín fottí bosór hoó foré de hotá. Te iín hoór hone hotá. Tor hoó bar hone. Tottí tor feeling nai. Tore ziíne hoó bar, ítar feeling nai. Feeling hoóde cis ekkán tui ziyán decór ekkán, tui ekkán dec lage de yían ekkán, dece mozbuti ziyán dil asé. Dilor sáñte ziyán hotá hoibi yían nai. Mane, alliance ola, alliance goille fán, e bosór añára ar daktar sábore noiya gorí ore nam di zana zaibo. Ekzone hoilé de Kathmandu uggúa ki nam? Lefoitta ne mefoitta. E bosór daktar sábore yián tulote age Doktor Yunus sáb hoiyóre zainto, Doktor Nurul Salam sáb, ukil Nurul Salam sáb hoiyóre maincé zainto, Allah billah, ehón caddi, rowa caddi finda forer, aijjó udda de asé tara. Iín hono tara goródde no. Tuáñra tarar uore bodnozori goródde óile, yián nor. Ítara goródde no. Kissú human right olaye tarare, human traffic olaye, ar kissú sorkar ókkole tarare making, tarare hañzai uñzai nal goríyore, bamalai ba pakka goríyore, tuáñrar muúntu engori aniyore meri diya. Ó Nurul Salam bái, ó Yunus bái, tuáñra koumoré ekká gorí, ikká gorí ere en ten goró na. Ham óibo kiccú, háibálla kiccú faiyum né? Añárattú solafira gorá foribó, añára koumoré eçé zaiyum de, hoiyum de, loiyum de kiccú. Ehón honó ar dec azad goríbar e thaim nái, zebbar ebar thaim. Kiyólla hodin basi né, hodin basi biccác nái. Faiyum né? Óibo, ham óibo kiccú. Age foóñsai do, añára zair. Itarar ki feeling íba furai giyói. Dec azad óibo, decót zaiyum, raza boniyum, ugathá boniyum, athuarumu boniyum, ar añárar koum azad óibo, koume janda loiyóre duñribo, koume ebadot gorí faribó cúndor gorí. Háilla aibó ya. 25 Ogostor mazé boyan dekíba tuñí. Háilla aibó. Óibar nái. Éilla Allah rahámot goillé, Allaye toufik dilé, incáallah, bekkúne de asé. Ziyán ekkán báfi táikko, ze ziyán ham gorór, báfa suba gorór, decólla, decór hamolla, Allaye cúkuriya, aró kucíc goró, nizor zindigílla. Zará message wagaira diyó, zará de asé online or mazé zará salam dua gorí diyó, Allaye jazakallah khair, Allaye onoráre borkot douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.